الأمجاد تحيينا، نزهو بالماضي في ثقة، والحاضر يعلو ماضينا. فجرنا الثورة من أزل، سجل يا دهر معالينا، والنصر الأكبر كان لنا مجدا من صنع أيادينا. من أجلك يا، من أجلك يا، يا وطني. جيش التحرير وجبهته كان ضوءين بداجينا، قال في البدء كرامتنا، والشعب يسود هنا فينا. خيرات الشعب نقسمها فينا بالعدل موازينا، والدعم المطلق نبذله للشعب الرافض تدجينا. من أجلك يا، من أجلك يا، يا وطني. Aytma tismatin, wigad ɣad yettwalin, ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, merḥba s-yes-wen ar teẓrart n Lmaɣaribiya. Ad nuɣal di tadwilt n wass-agi, am i teẓram di taggara-agi, taẓrart n Lmaɣaribiya ur ttaṭṭafen ara di tmurt, yeɛni nesɛa kra n lmacakil akked satilit. Lmaɣribiya txeddem lmeǧhud-ines bac ad tessaweḍ tidet i ugdud azzayri. Ad nuɣal d acu iceɣben Izzayriyen, yeɛni di lechur-agi, tagrawla-agi-nsen i yebdan di 22 furar, tagrawla-agi i yellan s talwit, wa ad nuɣal ass n wass-agi daɣen i d-ikecmen deg umezruy n tmurt n Lezzayer, le 17 octobre, anda ffɣen Izzayriyen, wigad yettɛicin di berra, xaṣṣatan dagi di Fransa, les événements du 17 octobre, mi teẓram aṭas Izzayriyen i yemmuten bac ad d-teḥyu tamurt-nneɣ, bac ad tawi tamurt-nneɣ tilelli-ines, azal, yeɛni, i yellan di lweqt-nni, u mazal azal i yesɛan Izzayriyen i yettɛicin di lɣerba, bac tamurt-nneɣ ad taweḍ lebɣi-ines. Ad nuɣal ɣef temsal-agi, u ad nuɣal anda ara tleḥḥu tamurt-nneɣ, yeɛni, anda yella lḥel, xas aya kan agdud azzayri ad d-yeqqar, nekkini ur qebbleɣ ara tafrant-agi i yebɣa ad yefreḍ adabu n tmurt n Lezzayer. Meqbel ad nebdu tidwilt-nneɣ, ad nruḥ kan ad nsel rrabul i texdem Naṣira Mezzawi, u ad nuɣal ɣer ɣur. 3 berriken, 17 di Tubeṛ 61, di Lpari, tamennaɣt n Fransa. Tignewt tettru, asif n la Seine iḥmel d idammen Izzayriyen yemmuten, iruḥen d asfel, ula d aẓekka ur t-ksiben ara. Ass-a 58 iseggasen i iɛeddan ɣef tedyanin-agi, ɣef asmi i d-ffɣen yiɣriben i wakken i ad beggnen lɣiḍ-nsen ɣef le couvre-feu yexdem Maurice Papon, 5 Tubeṛ ɣef Izzayriyen, i fi tettwagdel tuffɣa si 8:30 n yiḍ alma d 5:30 n ṣṣbeḥ. Izzayriyen ffɣen-d argaz tameṭṭut di tmesbanit n telwit, ugin tamuḥqranit ucengu afransis, u rran-d ṣṣut i Ǧabhat Tteḥrir Lwaṭani i sen-yessawlen i wakken ad bedden ɣer yidis n tegrawla yetteddun ɣer timmunent. Lameɛna, Maurice Papon yessufeɣ-d yakk iɣallen n tɣellist-ines, qublen imesbaniyen s lɣid, s rṣaṣ, azal n 3000 tarwiḥt i yeɣlin, i yečča wasif la Seine. Acengu aṛumi yerna tamgerḍt meqqren, yerna tamgerḍt nniḍen ɣer tid yexdem deg ugdud azzayri seg wasmi i tendeh tegrawla, i d-yeqqimen d ccama berriken deg umezruy n Fransa tamhersant. Acḥal icuba wass-a ɣer yiḍelli, imi agdud i d-iffɣen di 22 furar, ala yessawal i tlelli, i timunent-ines i s-ittwaḥewṣen di 62. Tagrawla n telwit d lehna, iqubel-itt udabu aserdasi i d-teǧǧa Fransa s lɣid, s usɛuẓẓeg s nnmara d tmuḥeqranit. 17 tuber 61, 17 tuber 2019, tagrawla ala tetteddu si lǧil ɣer wayeḍ, imi agdud azzayri mazal ifud tilelli, mazal ifud lḥerma d tugdut. Ad cekkreɣ Naṣir Ameẓawi ɣef ṛṛabul-agi i twalam. Tagrawla mazal ad tettkemmil, xas aya kan ad d-nhedder ɣef yiwen n wass, n wass-agi, yecfan ass-agi, le 17 octobre, yettwacedden ar umezruy n tmurt n Lezzayer. Nwala d acu, yeɛni, iḍḥa agdud-agi azzayri, bac ad yaweḍ, yeɛni, ad yaweḍ yiwet n tegdut, une démocratie, walakin mazal agdud-is deg ubrid-is, bac ad tili tagdut-agi, u ad tili tilelli, yeɛni di tmurt-nneɣ. S lferḥ ameqqran i yellan akka dagi di lstudio, Mass Ɛzi Ɛrab, d yiwen iqeddcen deg unnar userti, d ameɣnas n tsertit, d yiwen iqeddcen deg unnar izerfan n umdan. Mass Ɛzi Ɛrab, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Azul a Naṣer, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant i Tazrart n Lmaɣribiya, i lmeɛraḍ-nwen, i tikkelt nniḍen. Azul i imeddukal-nneɣ ukud ara cerkeɣ tagnit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Ɛzi Ɛrab, s lferḥ ameqqran i yellan akkid-neɣ Mass Mulud Ublil, d yiwen ameɣnas n tsertit ula d netta, ɛeslama-inek a Si Mulud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi telliḍ akkid-neɣ. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci pour l'invitation. Azul akk, sslam ɛlikum wid aɣ-d-ittwalin. Merḥba s-yes-k, Mulud a gma. Yella akkid-neɣ s lferḥ ameqqran gma-tneɣ Nadir Aksuḥ, d yiwen d anelmad, un étudiant, d yiwen d ameɣnas n tsertit ula d netta. Si Nadir, ɛeslama-inek, azul fell-ak, nefreḥ mi telliḍ akkid-neɣ. Azul fell-ak, tanemmirt i leɛraḍ-nwen. Ad remercier la chaîne Maghribiya i l'effort i txeddem. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est la seule chaîne i d-iqqimen actuellement tettreprésente lḥirak au sens propre du terme. Donc, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Nadir a gma, akid neckeṛ aṭas mi d-tusiḍ akid-nneɣ, ula d-nefk daɣen afud i yilmeẓyen, afud i yinelmaden, les étudiants, ula d nutni ara xeddmen lwaǧeb-nsen ayen yeɛnan tagrawla-agi. Ad bduɣ s-yes-k a Mass Ɛzi Ɛrab, ɛeslama-inek tikkelt nniḍen, xas aya kan ad d-iniɣ i wigad aɣ-d-yettwalin belli aṭas ad d-yessawalen Lmaɣribiya di taggara-agi, bac ad ẓren anda ara telḥu tamsalt-agi n satellite et tout. Ad d-nini kan belli semmeḥt-aneɣ, nekkni nxeddem lmeǧhud-nneɣ bac ad d-nessaweḍ tidet, walakin llan lumuṛ, yeɛni mačči ur cudden ara ar ɣur-neɣ. Neẓra belli malheureusement il y a des pressions ɣef Tazrart n Lmaɣribiya. Ad d-nini belli nekkni ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, u ad nili akked ugdud-agi i d-yeffɣen iḍelli, u mazal ad yetteffeɣ ass-agi bac ad nessaweḍ ṣṣut-is. Mass Ɛzi Ɛrab, ad nuɣal ad nehḍer cwiya, yeɛni, ɣef umezruy, xas aya kan, yeɛni, kullec yettwaced. Ass-agi d ass i yesɛan azal aṭas deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Ad nuɣal, yeɛni, ɣef les sacrifices que le peuple algérien yexdem bac ad yebnu tamurt-is, bac ad yessaweḍ ad yesɛu tagdut, une vraie démocratie, ma nezmer ad d-nini. Tanemmirt a Naṣer, si lǧiha ur ttḥissfeɣ mliḥ mliḥ, axaṭer Tazrart n Lmaɣribiya d la télévision du peuple, hiya qanat cceɛb. Mačči d nekkni i tt-id-yennan, nnan-tt-id di Lezzayer dans toutes les manifestations. Ass-agi adabu amesbaṭli ibeggen-d belli d ayen ara ixeddem, il est en train de tout faire, y compris ad ruḥen ar Maṣer, axaṭer d imeddukal-nsen, les dictatures ttemsefhament bac akken ad ɛerḍen ad gezmen lqanat, ad gezmen la télévision Lmaɣribiya, i wakken ur tt-id-yettwali ara cceɛb. Kksen-as tilelli i cceɛb. Kksen-as, rran cceɛb ar lḥebs, bɣan ad rren même la chaîne-agi Lmaɣribiya ar lḥebs. Cki ur s-zmiren ara, Axaṭer llan ttawilat nniḍen, mačči kan ḥaca Nilsat i dagi llan, imi Nilsat d Imaṣriyen, Imaṣriyen d Sisi, Sisi nessen-it d ameddakel n Gayed Ṣaleḥ. Donc ass-agi d asḥissef d ameqqran, imi d tagi d la chaîne i d d-yettawin tidet i cceɛb, i d ttwalin cceɛb. Lukan ad teẓreḍ acḥal les messages i d d-ṭṭfeɣ bac ad ay-d-inin d acu iḍerrun akkagi, nniɣ-asen c'est une panne technique. C'est un problème technique. Ziɣen c'est autre chose, le pouvoir algérien a intervenu, le pouvoir égyptien, i wakken ad xedmen lmacakil i lqanat, yeɛni la télévision lmaɣaribiya. Ayagi c'est condamnable. Anda tella la liberté d'expression? Yerna mačči di ɣur-wen i tella, tella ɣer berrani. Donc anda tella la liberté d'expression s wacu i d ttɣennin? Axaṭer lqanat lmaɣaribiya, c'est une chaîne n cceɛb, c'est une chaîne populaire, donc il faut l'écraser, ad ttnadin par tous les moyens bac akkenni ad tt-kksen. Ad asen-iniɣ bla mezya, ur tezmirem ara ad tt-tekksem, axaṭer llant tmura nniḍnin i deg ttkafaḥen ɣef izerfan n wemdan, i deg ttkafaḥen ɣef le droit à la parole. Cette chaîne, c'est une chaîne du peuple algérien. Vous allez voir, il va encore réapparaître akken nniḍnin. Le 17 octobre 61, 17 di Ṭuber, ass-agi tura 58 n ssna-agi, les jeunes-agi, ça me fait plaisir, yeɛni, ad cerkeɣ akka yid-sen, yeɛni, le plateau, tazwara, tamezwura, Fransa, ilaq merra, merra, ilaq ad twali iman-is lemri, le rétroviseur, ad twali ttarix-ines, tesɛa ttarix, yeɛni, d aqdim, ttarix d amesbaṭli. Ilaq ad twali Fransa d tamurt i deg steɛmiren, i deg ḥeqren timura nniḍnin. Axaṭer meqbel le 17 octobre 61, il y avait le 8 mai 45. Le 17 octobre 61, il y a les faits. Les faits, d ayen i d yeḍran, asmi i d, à l'appel du FLN, axaṭer Maurice Papon ixdem-asen-d, yeɛni, un état d'interdiction, Lezayriyen, même les Nord-Africains, interdit ad ffɣen ar berra. Donc ffɣen-d i wakken ad as-inin, y'en a marre, ur nezmir ara ad ɣ-tkemmlem deg yexxamen. D acu la réponse n Maurice Papon? C'est une répression sanglante, yenɣa acḥal n yemdanen, iḍeggren acḥal n yemdanen à la Seine, acḥal i d yemmuten, acḥal n yergazen d tlawin i d yemmuten. Armi yiwet n Nasira, yerra la Seine d tazeggaɣt s yidammen izzayriyen. Maurice Papon yerra la Seine n Fransa d tazeggaɣt s yidammen izzayriyen. U yerra iberdan n Paris, yerra-ten, yeɛni, s les cadavres, yessa-yasen les cadavres n cceɛb azzayri, n cceɛb izzayriyen, axaṭer ffɣen-d i wakken ad as-inin contre lbaṭel. U à la fin, Maurice Papon, d acu i d-yenna, d'ailleurs, mazal la fameuse phrase i deg i d-yenna, ici, on jette les Algériens. Di la Seine, markan-as, dagi d nṭegger Izzayriyen. Dagi, donc, tarix. Ad nesteṛḥem kan a Dda Ɛrab. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ɣef yakk ugad, yeɛni, i yemmuten yecban ass-agi, imjuhad, ugad i isebblen ddunit-nsen, tudert-nsen, yeɛni, leur vie, et nesteṛḥem yakk ɣef ccuhada, wigad i yessakrifyen, yeɛni, leur vie bac tamurt-agi ad tbedd. Semḥ-iyi a Dda Ɛrab. Ayen i d aɣ-yesḥissifen aṭas, a Naṣer, c'est que Fransa, mačči zik i tebda thedder-d ɣef les événements-agi du 17 octobre 61. Melmi kan i d-bdan, ur steɛṛfen ara belli c'était un génocide. C'est un génocide, d leqtila tameqqrant i Izzayriyen. C'est un génocide. Ilaq ass-agi Fransa, atan walaɣ ass-agi, la maire de Paris texdem une plaque, ah non, une plaque commémorative. Mačči d ayagi i yeḥwaǧ. D'abord, il faut faire un travail de mémoire. Ilaq ad nẓer acuɣer, acḥal i yemmuten. Ẓer acḥal i s-yenna Maurice Papon? Yenna-as mmuten tlata. Yenna-as mmuten tlata. Et que ce n'est qu'après, après, i deg yebda Jean-Luc Hinaudin, voilà. I d-ihḍer, c'est un historien, Jean-Luc Hinaudin, i deg inudan, yufa-d belli mmuten plus de 200 i deg mmuten, llan les disparus, llan wiyaḍ ur d-banen ara, llan wiyaḍ. 11 000 arrestations en une nuit. 11 000 arrestations. Aniɣer i ten-wwin? Wwin-ten ar stade, wwin-ten ar les parcs des expositions, ǧǧan-ten acḥal, ur ten-id-ssuffɣen ara syin. Ǧǧan-ten i laẓ, yeɛni ad teẓreḍ lbaṭel n Fransa. Donc ass-agi, il y a un travail de mémoire qu'il faut faire di temsalt-agi n 17 octobre. Sin akkin-a, ilaq Fransa, il doit reconnaître que ce soit le génocide, xaṭer c'est l'occasion, génocide du 8 mai 45, que ce soit le génocide du 17 octobre 61. Très bien. Qqim kan a Mass Ɛzi Ɛrab, Si Mulud, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, yeɛni amek yezmer lḥal ad nexdem, yeɛni le parallèle, ma nezmer ad t-nexdem, gar d acu yeḍran lweqt-nni, u ad nehder dagi ɣef la communauté algérienne i yellan ttɛicin di berra, di Fransa, di tmura nniḍen, qui était mobilisée, yeɛni bac ad ɛawnen iman-nsen di tmurt n Lezzayer, u neẓra belli Izzayriyen llan ttɛicin di berra, llan sɛan azal deg umennuɣ, yeɛni di tagrawla i yellan lweqt-nni. Ma d-nẓer d acu yexdem adabu-agi, yexdem lqanun, aṭas i s-nnan d lqanun n lɛar. Wigad, yeɛni, lqanun-agi yeqqar-d, yeɛni, wigad i yellan di berra, wigad yettɛicin di berra, ur sɛan ara lḥeqq ad ilin, yeɛni, deg imukan n ddewla, di tmurt-nneɣ. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa i yesseqraḥen aṭas ma nwali le sacrifice de la communauté algérienne di lweqt n tagrawla. Ẓriɣ, Lewnis Ayt Mengellat yesɛan yiwet taɣect akken yeqqar-ak: laṣel-ik inker-ik, win tebɣiḍ yugi-k, ini-d wi k-ilan. C'est à peu près cette histoire-là, au fait. Les Algériens msakit n lɣerba. Ma d-ruḥ dahna, ulac l'immigré réellement. Faut que les gens sachent ça. Il y a pas d'immigrés algériens en France ni en Europe. Il y a des exilés. Parce que lukan tqeɛɛed tmurt ur ttruḥun ara medden. Tout Algérien, win k-yehwan iruḥ ar ɣur-s, yenna-as ma tqeɛɛed tmurt d acu ara txedmeḍ? Ad k-d-yini yiwet lḥaǧa, ad uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ ɣer tmurt-iw. Ad ruḥeɣ ɣer wid ḥemmleɣ. Parce que sɛiɣ wid d-iruḥen s lebɣi-s dagi, xaṭer iɛǧeb-it Champs-Élysées. Akka teɛǧeb Champs-Élysées, d ǧmaɛt Lmuradiya, mačči d nekkni. Ttruḥun-d lweekend, qeṭṭun dagini, ttuɣalen. Mais nekkni on n'a rien à faire, nekkni Champs-Élysées, rien. Ixxamen ur ttɛicin ara deg-sen. Ttɛicin ara même pas deg-sen. Nekkni c'est autre chose. C'est un peu désastreux. Ass-agi-nni, di Lezzayer, ad xedmen des lois pour exclure des Algériens, Izzayriyen yettɛicin di berra. C'est comme si lɛibad-agi, c'est des apatrides. D agad ur nesɛi ara la nationalité, d agad ur nesɛi ara tamurt. Deg asmi nella di tmurt, plus ou moins nettban-d, xaṭer on était sur le territoire, on est algérien, on a un passeport algérien, mais dès que teffɣeḍ dinna, t'as plus aucun droit, t'es ni étranger, ni immigré, ni quoi que ce soit. T'es inexistant carrément. Au point wwḍen ayen txeddem Fransa asmi teḥkem di Lezzayer pendant 130 ans. Ama les immigrés ma yellan dahna, mazal tettkemmil-it, sauf que la différence ass-agi-nni, widak-nni mi qqaren zik lbacaɣa, d lqayed, laɣa tarbaɛt-nsen, d lḥerka i merra. Zik-nni c'est une fonction mal vue, tura c'est une fonction étatisée, institutionnalisée di Lezzayer, ḥekmen-tt wigi-nni i ḥekmen akka ass-agi-nni. Autrement, amek ara xedmen des lois qui vont exclure des Algériens des postes d'Algériens? Amek ara poussin? En fait, il y avait pas que ça, d'ailleurs. Même l'histoire des accords franco-algériens de 68, tous les remodelages qui ont été apportés dessus ont été faits en collaboration particulièrement avec les gouvernements de l'époque de Bouteflika surtout. Ils ont été avant, mais les plus conséquents, d wigi-nni, à l'image de la question des changements de statut pour les ingénieurs, agad yeɣran dagi merra, pour faire valoir leur savoir, i merra dagi-nni. Eh ben, malheureusement, c'est en accord avec l'ancien ministre de la Culture, d'ailleurs, Khalid Toumi, qu'ils ont revu ces accords-là. Donc, uɣalen, donc, ils ont pas un plein droit, accès au travail dagi-nni à cause de ça. Donc, c'est pour dire que Izzayriyen msakit buṣan. Buṣan di tmurt mi ara qqimen, buṣan di berra ma d-ruḥen, xaṭer yettabaɛ-iten-id lhemm n widak-inna. Donc, en gros, ayen i d-yeqqar seg-lina, d aɛrab seg-lina, ce qui s'est passé en 61, Maurice Papon, ce qui est beaucoup de Papon tura, c'est que le problème, ils sont à Mouradia. C'est ça le problème. Le problème, ḥekmen di Lezzayer. Zik Maurice Papon, il était dagi-nni préfet de police de Paris, ass-agi-nni ɛummen di Lezzayer. Donc, l'esprit Papon qui règne encore di Lezzayer, il doit dégager définitivement. Et c'est ça, au fait, le cœur battant. Et c'est ça la revendication principale des jeunes Algériens, ass-agi-nni, avant le 22 avril, mais plus particulièrement après le 22 avril. C'est الجزائر تريد الاستقلال. والشعب استقل. Officiellement, depuis le 22, il est indépendant. Indépendant vis-à-vis Fransa, indépendant vis-à-vis de la France, indépendant vis-à-vis de toutes les puissances étrangère, néocolonialiste, indépendant vis-à-vis des puissances du Golfe et de tous ces gens-là, au fait qu'ils n'ont qu'une seule stratégie, c'est de mettre à leur pied tous ces peuples-là, et particulièrement, j'attire l'attention de tous les Algériens dessus, le peuple algérien. Parce que ce qui se passe chez nous a de l'impact et une répercussion sur pas mal de régions dans le monde. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mulud a gma. Maɛlic kan ad d-nini belli tadwilt-agi s teqbaylit, ma ulac uɣilif, aṭas i ɣ-d-yeqqaren, xeddmen-aneɣ la remarque, yeɛni ma tili tadwilt s teqbaylit bac ad nhedder, yeɛni, s teqbaylit ad fehmen, tamɣart ad tefhem, amɣar ad yefhem. Nekkni ncallah ad nxeddem lmeǧhud-nneɣ bac ad nessaweḍ, yeɛni, ṛṛay i inebgiwen-nneɣ. Nadir, ɛeslama-inek a gma, nefreḥ aṭas mi telliḍ akid-neɣ. La jeunesse, la jeunesse-agi, Allah ibarek, yeɛni, ula d nettat tesɛa azal. Di tagrawla n wass-agi nwala inelmaden, yeɛni les étudiants, amek i tteffɣen kul ttlata, kter n 34 smanat nutni ara tteffɣen, tteffɣen s talwit, u sberhnen-d, yeɛni, ils ont démontré belli ils ont leur place, et c'est, ma nezmer ad d-nini, c'est l'élite du futur i ara ttwalin ar ɣur-s Izzayriyen. Uqbel ad d-mmeslayeɣ ɣef les étudiants, je tiens à rendre hommage aux martyrs, i wigad yemmuten 17 octobre 61. On peut pas oublier les événements d'octobre 61. Donc c'est un prix que la Fédération France, la communauté algérienne i yettɛicen di berra, wid i yettɛicen di berra, fkan, xellṣen s yidammen-nsen tilelli i d-tewwi Lezzayer. Donc, ass-a-yini mačči d lḥaǧa i d-yusan d tajdidt ɣef Izzayriyen i yettɛicen daɣen di lɣerba, ma yella tettwaliḍ le 22 février ɣer dayini, Izzayriyen i yettilin di lɣerba, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di tmura nniḍen n lɣerba, ahat tafeḍ-ten merra chaque dimanche, neɣ chaque, kul lḥedd, neɣ kul ssebt, tteffɣen ttmanifestin di Fransa, deg République, tteffɣen ttmanifestin. C'est un soutien i le mouvement, i la révolution algérienne, c'est un soutien i lḥirak i yellan di tmurt-nneɣ, c'est un soutien i watmaten-nneɣ i yellan deg tmurt. Testeqsa-t-id gma-tneɣ ɣef la loi i d-xedmen, qui interdisent les Algériens à l'immigration d'occuper les postes de responsabilité. Ad nṭallay timura nniḍen, l'image n Fransa neɣ n Marikan, xeddmen des stratégies anida ttawin-d les compétences n tmura nniḍen. Ttaken-asen la nationalité, ttaken-asen les postes, anida ttawin-d, ass-a-yini imdanen ttinvestin deg leɛbad, ttinvestin deg les connaissances, deg les compétences, ttinvestin deg leḥwayeǧ-ayini. Nekkni deg tmurt-nneɣ, au lieu ad nexdem des stratégies i ɣ-isemḥen ad nerr Lezzayer arraw-is, ur nhedder ara ɣef yiberraniyen. Axi ad d-terr Lezzayer arraw-is, wid i yellan di lɣerba, ahan ad ṭṭfen akk des postes de responsabilité, ama deg les universités, ama dans des labos prestigieux deg le monde entier. Llan wid i d-isnulfan leḥwayeǧ, llan wid i d-ixelqen ddwawi, llan wid, donc, Lezzayer teḥwaǧ-iten d arraw-is, s wiyi i tezmer Lezzayer ad s-développer ar zdat, s wiyi i tezmer ad teddu ar zdat, d wiyi i izemren ad s-d-ifken afud ajdid i Lezzayer. C'est un plus i Lezzayer uzekka. Nekkni ad nexdem les lois, on interdise, bon, c'est le système i d-ixeddmen les lois, il interdise d'occuper des postes de responsabilité i winna. C'est pas étrange, le 17 octobre 61, Fransa tger Izzayriyen ɣer la scène, tger-iten ɣer la scène, ass-a-yini depuis le 22 octobre, le 22 février ɣer daya, le régime algérien itegger Izzayriyen ɣer leḥbas, ass-a la majorité des militants hna di leḥbas. Ulac la différence tameqqrant entre le régime et le régime, c'est la continuité. Donc, nekkni, déjà, j'affiche ma solidarité avec les détenus d'opinion, wid akk i yellan di tmurt, ma d-tiniḍ, ma d-tiniḍ ulac la différence gar, yeɛni d acu yeḍran di lweqt-nni, mi tella d-nehder ɣef lweqt n Fransa, d-nehder ɣef, yeɛni le 17 octobre, gar d acu yeḍrun, neɣ d acu yeḍran mbeɛd, yeɛni, timunent n tmurt n Lezzayer, après 62, thedder. Ayɣer i d-tenniḍ awal-agi? 62, 62, 62, agdud azzayri yeffeɣ-d i timunent, yeffeɣ-d pour la liberté. Le 22 février ɣer dayi, agdud azzayri yeffeɣ-d i timunent. Walakin, ma d-tenniḍ le régime, yeɛni le régime colonial, tcebbheḍ le régime colonial akked le régime i nɛac deg-s ar tura, yeɛni les pratiques, c'est les mêmes. D wagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Le régime algérien, a hérité des mêmes pratiques du régime français depuis 62 ɣer dayi. Ma d-nruḥ deg 62 ɣer dayi, ad neḥseb les années 80, ad neḥseb octobre 88, ad neḥseb la décennie noire, ad neḥseb les événements 2001 de Kabylie. Combien de sacrifices, acḥal les martyrs i tesɛa Lezzayer deg 62 ɣer dayi? Aṭas i tefka, aṭas. Le système algérien, il a opprimé des personnes, il a assassiné les disparus. Ruḥ ad truḥeḍ actuellement. Ar ass-a-yini mazal les familles des disparus, mazal ttmanifestin à Alger, ttnadin ɣef dderya-nsen anda llan. Tella une différence avec le régime colonial. Le régime colonial, à l'époque, il n'a pas interdit i lɛibad ad manifestin, ad ruḥen ɣer la capitale-nsen. Ass-a-yini, le régime algérien, il a interdit i les gens bac ad ruḥen ɣer la capitale-nsen, bac ad ruḥen ad manifestin, yekkes-asen akk i manifestation. C'est la continuité. Yenna-yas Ḥusin Ayt Ḥmed, ad s-yeɛfu Rebbi, yenna-yas, on a libéré la terre, yenna-yas, mais on n'a pas encore libéré le peuple. Donc, ass-a-yini ma d-iffeɣ wegdud, ad k-iqqar tilelli. Listiqlal, ccɛeb yurid listiqlal, agdud yeḥwaǧ tilelli. Neḥwaǧ tilelli, nlibiri-d akal, ih, mais tilelli mazal ur tt-id-newwi ara, agdud mazal ur ilibiri ara. Ad d-qqleɣ à les étudiants. Ass-a-yini, les étudiants sbanen-d amkan-nsen di tegrawla le 22 février. Ass-a-yini, les étudiants, chaque mardi, tteffɣen ttmanifestin, axaṭer ḥaǧa tamenzut, c'est des gens i yellan proches au savoir, d lɛibad i yellan proches au savoir, donc ils se permettent des outils d'analyse, donc anida zemren ad fehmen timsal i iḍerrun deg tmurt, zemren ad sɛun un avis, des positions, zemren. U daɣen tamsalt, semmeḥ-iyi a Nadir, gezmeɣ-ak awal-ik, tamsalt daɣen teɛna-ten, axaṭer aṭas neẓra belli c'est des milliers, des milliers d'étudiants i d-itteffɣen, yeɛni, asmi s le diplôme-nsen, ur ttafen ara msakit lxedma, ur ttafen iman-nsen ilaq ad xedmen lḥaǧa mačči leur spécialité, ad afen iman-nsen ilaq ad ruḥen, ad ǧǧen tamurt-nsen, ad ruḥen ar tmura n berra. Il y a beaucoup d'étudiants aussi qui prennent des risques, u ad mmten di lebḥer, parce que ula d nutni kecmen, amu qqaren lḥerraga. Donc, tamsalt teɛna-ten, yeɛni, mačči kan. Tamsalt teɛna nekki, asmi lliɣ di l'université n Lezzayer, le seul constat qui va résumer tout, l'université algérienne, elle est malade. Donc déjà, même au sein de l'université, il y a de la répression. Donc, ur ttaǧǧan ara la science ad telḥu akken i s-d-iwwi. Donc, txeddmen des programmes i hen-issuɛden i nutni. L'université, par exemple, astalayt, un recteur de l'université est désigné par un décret présidentiel. Astalayt, un doyen est désigné par le Pareil, décret présidentiel. Un doyen de faculté désigné par le décret présidentiel. Alors que, par exemple, di Fransa, c'est les étudiants, c'est les enseignants, c'est les syndicats, c'est l'ensemble i yettvotin le recteur de l'université, i yettvotin le doyen, d nutni i yeẓran lɛebd i ilaqen ad hen-représenter. Mais par contre, nekkni di tmurt, xaṭi. Umbeɛd anda llan des enseignants susceptibles ad d-fken un plus, neɣ supprimin-ten. Supprimin-ten, ur hen-ttaǧǧan ara ad qedcen dans ce sens. Les étudiants, déjà, c'est l'avant-garde de la société, c'est leur avenir, neɣ c'est notre avenir i yellan en jeu. Donc, ma yella ḥwaǧen azekka yelhan i nutni, ḥwaǧen Lezzayer n talwit, Lezzayer anda ad bnun un avenir meilleur. Donc, ilaq ad ffɣen ar ubrid bac ad récupérin Lezzayer wass-ayni. D acu i ɣ-d-iwwin ar dayen nekkni ɣer lɣerba, d tamurt-nneɣ, d aserwel i ɣ-d-srewlen sina, ad teffɣeḍ ad tafeḍ, on n'a pas de chance équitable. Donc, ad tafeḍ lɛebd flan d flan d mmi-s n flan d mmi-s n flan. S tmusni ad tafeḍ yeṭṭef poste dans des administrations importantes. Mbeɛd ad tafeḍ les simples citoyens, am nekkni, ulac, ulac. Ad tafeḍ ad tdéposer des CV, ad tḥewwiseḍ un poste de travail, ur tettafeḍ ara. Un certain temps, l'étudiant ad yeɛyu, ad yeɛyu. D acu i hen-ittawin ṭeggaren iman-nsen deg lebḥer, d acu i hen-ittawin ṭeggaren, regglen-d ar da ɣer lɣerba bac ad ḥewsen f la chance anda ad développer savoir-nsen, anda ad développer les connaissances-nsen. Très bien. Qqim akken daɣen a Si Nadir, ad nruḥ kan ad nuɣal ad nkemmel di temsalt-agi, ayen yeɛnan, yeɛni, Izzayriyen i yettɛicin di tmura n berra, l'apport-nsen di kul lweqt ara d-nhedder, yeɛni, ɣef amedya n wass-agi, neɣ ɣef tedyant n wass-agi, ayen yettwacedden ar, yeɛni, umezruy n tmurt n Lezzayer, le 17 octobre, walakin ar tura, la communauté algérienne, anda ma llan, elle est en train de jouer son rôle, la tleɛɛeb ddur-ines di tegrawla i yebdan 22 furar. Ad nruḥ ad nwali kra, yeɛni, n ṣṣuwar, la communauté-agi, Izzayriyen yettɛicin di berra, amek i kkren ula d nutni di les capitales yakk n l'Europe, di tmura n berra, c'est bac ad d-inin ur nebɣi ara adabu-agi ad ikemmel, nebɣa Lezzayer ad tbeddel. Ad nruḥ ad nwali la vidéo. Amek yezmer lḥal, yeɛni, ad neǧǧ akk ṭṭaqemt-agi, Izzayriyen i d-ffɣen, anda ma llan, i twalam, yeɛni, di la vidéo-agi. Llant kra les vidéos daɣen, ur nesɛi ara lweqt bac ad ten-nwari, walakin d lbaṭel, d lbaṭel bac yiwen ad s-yekkes tazzayrit-ines, bac yiwen ad yini i uzzayri nniḍen ur tettekkaḍ ara di tmurt-agi. Tajmilt tameqqrant i yakk Izzayriyen yettɛicin di lɣerba. Mass Ɛziɛar. C'est émouvant. Yeɛni, mačči d ayen ad twaliḍ azzayri, xas ad teẓẓuḍ gar yigenni d lqaɛa, ad k-d-iffeɣ d azzayri. Anda yebɣu yella, anda yebɣu acu n tmurt yella, azzayri yettbeggin-d dayem yiseɣ-ines, yettbeggin-d dayem tirugza-ines, yettbeggin-d dayem leḥmala-ines ar tmurt-is, son patriotisme. Yeɛni, c'est le vrai patriotisme. Mačči d wagi ad aɣ-d-yettɣennin le patriotisme bac ad aɣ-d-fken ayen nniḍen. Azzayri iḥemmel tamurt-is anda yebɣu yella. Ak-qqareɣ, ma yella tewwiḍ ar tmurt n lxali, ad teẓẓuḍ din, ad k-d-iffeɣ d azzayri, yerna ad k-d-yawi drapeau n Lezzayer yid-s. Donc, ass-agi, tbeggen-d belli anda yebɣu yili uzzayri, xas akkagi, am akka d-nnan les jeunes-agi, belli, yeɛni, leḥkem amesbaṭli, leḥkem, yeɛni, yerra belli il a exclu des Algériens, yeɛni, des pans entiers de la société algérienne, bac kan ad ṭṭfen iman-nsen, bac kan ad ḥekmen iman-nsen. Xeddmen-d des lois sur mesure. Xeddmen-d des lois sur mesure i wakken ad ṭṭfen tamurt, i wakken ad ḥekmen tamurt, yeɛni, lebda. Yeɛni, alamma d asmi ara mmten. Iɛǧeb-iyi warrac-agi, yesmeḥ ma, parce que je dis ça, mais yenna-d yiwen n wawal, d'abord, Lmulud. Il a parlé de Papon et de l'esprit Papon. L'esprit Papon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, irègne di tmurt n Lezzayer depuis 62. L'esprit Papon yenɣa acḥal d les révolutionnaires en 62. C'est un esprit d aqettal. L'esprit Papon yenɣa imjuhad. Les vrais, wigad i d-iḥerren tamurt, Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, yenɣa-ten l'esprit Papon. Xaṭer d nitni, xaṭer wigi, d tidet d arraw n Papon. Ce sont des gens i deg llan di l'armée française, ttwassnen, les gens i deg ɣran kan di txazabiyin. L'esprit Papon yessaweḍ, ma yella Papon iḍegger Izzayriyen ar la Seine, ilaq ad teẓreḍ a Lmulud belli l'esprit Papon iḍegger des jeunes am kunwi ar lebḥer. Iḍegger des jeunes de la jeunesse, la jeunesse algérienne, iḍegger-iten dans des barques, anda wwḍen ad ruḥen ar lebḥer. Ha-t-an l'esprit Papon. L'esprit Papon yeslaẓ, iceggeɛ acḥal Izzayriyen, yeslaẓ azal n 16 imelyunen n Izzayriyen i deg ttɛacan ass n wass-agi en dessous du seuil de pauvreté. Ha-t-an l'esprit Papon. Et yerna tamurt-nneɣ, c'est un pays riche dans le pétrole. L'esprit Papon yessaweḍ alamma d-ffɣen azal n 600 000 les étudiants, les ingénieurs, dinna i d-yetteffɣen di tmurt, ur qqimen di tmurt, regglen-d. Ayɣer? Ur yufin ara axeddim di tmurt-nneɣ. Atan l'esprit Papon. L'esprit Papon, Papon yeḥbes Izzayriyen, yerra-ten dans des stades, yerra-ten dans des lieux fermés, ama di les gymnases, alamma d yeǧǧa-ten i laẓ. L'esprit Papon yeḥbes la jeunesse n tmurt-nneɣ, axaṭer wa yewwi adrapu, wa yenna-k ilaq la liberté, wa yenna-k, c'est des jeunes am kunwi, yeḥbes-iten. Yeḥbes-iten di lḥebs, lbaṭel, yeḥbes des hommes politiques, Karim Tabbou, yeḥbes des jeunes filles, am weltma-tneɣ Samira, Samira très très jeune, Samira Messoussi, yeḥbes des révolutionnaires, wid i d-iḥerren tamurt, tbedreḍ-d Ayt Ḥemda, fell-as yeɛfu Rebbi, ça se voit que wigi nǧern-awen-d abrid, c'est une école. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, axaṭer ma teṭṭfeḍ abrid am wagi, teṭṭfeḍ une école pareille, ha-ten-in, attan la jeunesse, axaṭer l'université, il a toujours été le bastion de la démocratie, le bastion de la culture démocratique. Moi, je suis très content de me retrouver parmi vous. Axaṭer ttwaliɣ belli tiktiwin, kra n tiktiwin, ad twehmem amek yeɛni d-leḥqent, xaṭer d wigi, yeɛni swayes i yugad le pouvoir. La jeunesse, la jeunesse démocratique, la jeunesse consciente. Surtout, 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 ma ken-walin belli vous êtes conscient, belli teẓram d acu i tebɣam. D tidet, mi ara d-yini Ayt Ḥmed, nḥerr-d tamurt, ad t-yerḥem Rebbi, nḥerr-d tamurt, mazal ur d-nḥerr ara ccɛeb. Je crois que cette jeunesse-là va libérer le peuple. J'ai un grand espoir. Axaṭer ẓriɣ belli d wigi i d l'avenir n tmurt, ẓriɣ belli d wigi ara d-iḥerren tamurt. Donc, l'esprit papon, il règne aujourd'hui en Algérie. Il règne en Algérie. Bɣan ad zenzen le sous-sol n tmurt-nneɣ. Hatan l'esprit papon. Hatan l'esprit papon. Papon, d acu-t? Papon, d win i izenzen Fransa, umi tt-izenz. D winna, d'ailleurs, leḥkem-is, armi d asmi t-ḥekmen, waqila en 97 neɣ acu, i d ad-iban ubrid belli Papon, ziɣen d win ixeddmen d les Allemands. Donc aujourd'hui, c'est une question de temps. Ad iban d anwa i iḥemmlen tamurt-is, neɣ d anwa i ixeddmen d wiyaḍ. Voilà, à savoir les Émirats, Fransa, Marikan, wiyaḍ. D'accord? Anwa i sen-tt-id-, ma akini ministre di tmurt-nneɣ, ministre n lpitrul, ad ak-d-yini, ncurek, yeɛni, yenna-t-id avec fierté, ncurek des firmes étrangères i wakken ad nexdem la loi-agi sur les hydrocarbures. D lɛar, c'est une honte. Oh, i mu txedmeḍ les députés, u mu txedmeḍ le parlement, ur testeɛrfeḍ ara yes-sen. Walakin il va pas laisser faire ça. Très bien. Walakin d wagi bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Ɛrab, nwala d acu, amek i d-yeffeɣ agdud azzayri s lqewwa mgal lqanun-agi i bɣan ad d-ssufɣen. Thedreḍ ɣef la conscience politique, ɣef la conscience du peuple algérien, agdud azzayri, et de la jeunesse. Nwala-t di 8 chur-agi i iɛeddan, di, yeɛni, les slogans-nsen, di cciɛarat-nsen. Si Mulud, ad d-uɣaleɣ ar ɣur-k. Ass-agi aql-aneɣ d lexmis, azekka d lǧemɛa, ad d-ffɣen Izzayriyen s lqewwa, mazal ad ttkemmilen di talwit-nsen bac ad iruḥ adabu-agi. Keččini, amek ara tettwaliḍ, yeɛni, tuffɣa-agi uzekka? Xas aya kan di ssmana-agi i iɛeddan, nwala belli, yeɛni, lmasirat uɣalent s lqewwa. D lḥaǧa ara yessexwafen adabu. Est-ce que Izzayriyen wwḍen ar yiwet la conclusion, ma nezmer ad d-nini belli ulac tuɣalin ar deffir? Le fait déjà newweḍ 34, bientôt 35, 35 n lǧemɛat, dayen, s wannect-agi-nni, iḥebb iqul, ulac tuɣalin ar deffir. Lukan abrid mertayen kan, oui, nessen ma neqqim neɣ ur nettɣimi ara. Dayen, safi, qrib tura nbukli 8 cchur, dayen, ad nteddu ɣer ttesɛa, ainsi de suite. Donc, ulac tuɣalin ɣer deffir. Nteffeɣ-d, qqaren-ak drus, bon, kra n lwilaya kan, kra n lwilaya nniḍen ur d-teffeɣ ara. Nwala di septembre, taliḍ-d ar dagini, tleɣɣu ddunit di Lezzayer merra. Di Ɛin Amenas, di Adrar, di Cclef, di Tlemsan, di Wehran, di Tizi, 48 wilaya. Di l'étranger, anda yella uzayri, yewweḍ-it nnif, iteffeɣ-d mkul lḥedd. Donc, lǧemɛa d-iteddun, tagi n uzekka, ncallah, ad tili kter tid akk iɛeddan, xaṭer simmal nettqerrib ar temsalt-agi-nni soi-disant fi heddren n lvuṭ. Simmal nettqerrib ar ɣur-s, simmal lɣaci ttbegginen-asen-d, asen-qqaren, haw, ccɣel-agi ur yezmir ara ad d-yili. Mačči ur yezmir ara ad d-yili, xaṭer la dictature tbeddel le camp, xaṭer texrem-as kunwi, newwi-tt, nɣellet-itt nekkni. Non, mačči d ayagi-nni. Ur tezmir ara ad d-yili, xaṭer fik wigi yellan akkagi ur zmiren ara i lewqam. Wigi yellan akkagi-nni ur zmiren ara ad xedmen la démocratie. Wigi yellan akkagi-nni ur zmiren ara ad organizin neɣ ad xedmen une quelconque élection, ur zmiren ara i leqder. Xaṭer les élections d tamsalt n leqder, les élections d tamsalt n la confiance, les élections bac ad t-ixdem walbeɛḍ, ilaq ad tesɛuḍ deg-s laman. Ma tesɛuḍ deg-s laman, d acu lmeɛna-s? Mi ara k-iniɣ nekkini tawriqt-agi-nni, ffagi-nni ad tt-tqadreḍ. Mačči mi wexxreɣ ad txedmeḍ ayen k-ihwan. Yerna leɛwam-agi ineggura, taggara-agi akk iɛeddan, ur ḥwaǧen ara même lɣaci ad ruḥen. Kullec yettwaxdam daxel lbiru, lih lih akkagi, ssufeɣ-d ccifra, l'avance akken s-nehwa tefra. Donc, lǧemɛa d-iteddun tagi n uzekka, ad tili encore meqqret kter akk ɣef tid iɛeddan, surtout, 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 imi d as-d-rnan tamsalt-agi-nni, le sous-sol-agi fi nhedder. Xaṭer le sous-sol-agi, mačči même pas d ayla-nneɣ nekkni n wass-agi-nni. Nekkni ad nruḥ am akken ruḥen wid iɛeddan-agi-nni, lweqt yettɛeddi vite. Teqqneḍ allen-ik ad t-id-tiliḍ ad d-truḥ, mais les générations futures. Wigi-nni qesden-as di tmurt-nni asmi zzenzen. 57 n sna-agi zzenzen ayen yellan sufella. Yedda ula d ccɛeb. Je dis bien, yedda ula d ccɛeb. Xaṭer il pousse les gens ad ruḥen, donc ttruḥun anda nniḍen, donc ur sɛin statut, ur sɛin. Zzenzen akk ayen yellan fell-a. Tura yewweḍ-d zik, zzenzen cwiṭ n wayen yellan swadda. Tura skemmlen akk bɣan ad t-zzenzen en gros. Mais tella une raison, tella ssebba. D acu-tt ssebba? Ssebba si xedmen akkagini parce que ḥwaǧen légitimité. Ḥwaǧen non seulement la légitimité, ḥwaǧen des garanties. C'est-à-dire, wigi yellan akkagi, ilaq-as Des garanties par rapport à quoi? Ḥwaǧen des garanties bac le régime-agi-ni, il perd pas sa légitimité. Ça veut dire, azekka, am akken i qqaren wigi iɛeddan zzman, ur tḥemmel ara aṭas ad t-id-adreɣ, mais bon, am akken i qqar zik Sarkozy, entre guillemets, ur t-tḥemmel ara. Yenna-yak, nekkni, on est obligé de, yenna-t-id à l'époque, yenna-yak, terra-yaɣ tmara nekkni, win d-ibedden, win nesɛa ibedden di tama-agi, nekkni nehder yid-s, xaṭer fik d les intérêts n ccɛeb-ines. Di lawan-nni, c'était en 2010 d'ailleurs, yenna-yas i urgaz di Ɛli, ma tesɛiḍ aqettal zdat-k, t'es pas obligé de négocier yid-s. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ les intérêts-inek anda nniḍen, ad terǧuḍ aqettal-agi ar d-iruḥ, parce que tu soutiens aqettal. Wigi donc bɣan ad sen-fken quelque part, xellṣen-ten, fkan-asen les garanties, fkan-asen akk ayen ferɣan aṭas ayagi-nni, le sous-sol-agi-nni n Lezzayer. Y a pas que le sous-sol, ṣṣeḥra, ẓram, yella laissez-passer bac ad tkecmeḍ ɣer Lezzayer, a lxawa, ar tura. Taweḍ ar Ḥawḍ Lḥemra di Ḥasi Mesɛud, ad k-id-ṣubben. Et ça, j'étais témoin en 2007 et tout, xedmeɣ ciṭuḥ dinna. Taweḍ ar Ḥawḍ Lḥemra, ttṣubbun-d lɣaci daxel lkar, ad k-in efk-iyi-d laissez-passer. Tamurt-ik! K-in efk-iyi-d laissez-passer, ad d-awin ḥacakum, ḥaca qeddar-kum, ad d-awin aqjun, ad icummu tewwiḍ ara kra la drogue neɣ kra kra llan. Mu yelha ara laissez-passer neɣ ur tesɛiḍ ara, ad k-ǧǧen dinna. Ẓram anda i tezga Ḥawḍ Lḥemra, neɣ Ḥawḍ Lḥemra tezga d 80 kilomètres ɣef Ḥasi Mesɛud. Teqqimeḍ dinna, Ḥasi Mesɛud, je dis bien, ad terǧu le prochain bus ad d-yalin ad k-yerr tamurt-ik. Je dis bien tamurt-ik. Donc, si zik rɣan fell-as. Mačči armi d ass-agi-nni. Donc, ils essayent par tous les moyens ad d-fken des garanties, mais il faut qu'ils sachent une chose, ad ẓren yiwet lḥaǧa. Tous les contrats, kra s-ten-yin di la période-agi, di teswiɛt i nella ass-agi-nni, c'est une période d'illégitimité. Ur yesteɛref ara yes ugdud, ur yesteɛref ara s l'APN-nwen, ur yesteɛref ara s lgouvernement-nwen, ur yesteɛref ara s les chefs d'État yellan ass-agi, xaṭer ad nessefhem mliḥ, xaṭer di 9, di 9 juillet ar ass-agi, ils sont illégitimes. Ur yelli lqanun dusturi, ur yelli lqanun wala, yella lqanun lɛeskari, diktaturi. D ayagi i yellan. Donc, kra s-ten-yim ass-a, kra n lqanun ad xedmen ass-a, ma d agla iɛedda, llan agad yewwi ṭṭmeɛ, tidak n ifiddi ihedder seg llan gma-tneɣ, les entreprises-agi yennejmaɛen yid-sen, Repsol, Axon, Total, terbiɛt-is i merra. Mi yewwi-ten ṭṭmeɛ ad stenyin sur 35 ans d'exploitation, 35 sna ad ččen nnfeɛ i ṣṣeḥra weḥd-sen, ma d agla iɛedda di les instances d'arbitrage international. La situation, le moment, neɣ l'environnement i yettustenya leɛqed dagini, gren-as tamawt. Ma d agla testenya, xaṭer am win yestenyan lawan fi iruḥ ad yeɣli Lqeddafi, qrib ad yemmet, yekcem ar daxel lɣar-nni, tebɛen-t medden, yestenya-yasen-d ahat dinna, non, c'est mort, dayen tefra fell-ak. Wigi, c'est la même chose. Donc, ur tettnuz Lezzayer, ur trehhen. Tebɣam neɣ tugim. Très bien. Mulud ad yeqqar ur tettnuzu Lezzayer, ur trehhen. Ad nuɣal ɣef, yeɛni ilaq ad ncudd d acu yeḍran meqbel deg umezruy-nneɣ, d acu yeḍran tura. A Nadir, yeɛni, ma d-nuɣal, nekkini semmaɣ-as, les Algériens, ils sont dans une dynamique, maɛlic ad t-id-iniɣ s teqbaylit mbeɛd, walakin, yeɛni libératrice et fondatrice. Yeɛni, ils sont dans une action, tura, tagrawla-agi, bac, yeɛni n tlelli, walakin d amennuɣ n telwit, en même temps n lebni. U ad d-nini belli ilmeẓyen, yeɛni cette jeunesse, ces étudiants, ils ont apporté, yeɛni wwin-d kra n rruḥ i tagrawla-agi, yeɛni mačči d lmeɛqul, yeɛni ad d-tiniḍ belli elle est historique, cette révolution. Ce n'est pas étrange, mais i la jeunesse algérienne. Mačči d lḥaǧa i yellan d tajdidt i la jeunesse algérienne, tura ma nqul akka d-iṭṭikiɣ l'histoire, un certain 19 mai 56, les étudiants algériens, ils ont rejoint la révolution algérienne, ulin ar wedrar, rran-d i teɣri n wul, i teɣri n lɛefala, i sen-d-iɣran, iyyaw ad teddum ɣer umennuɣ, i wakken ad nlibiri tamurt-nneɣ. Mačči d lḥaǧa i yellan d tajdidt ɣef la jeunesse algérienne. Donc, ass-a-yini, la jeunesse algérienne, elle répond à l'appel du cœur. La jeunesse algérienne, ass-a-yini, Bɣan Lezzayer uzekka ad tili d Lezzayer n talwit, d Lezzayer n lehna, d Lezzayer ara sen-isemḥen akken ad bnun un avenir, anda ad bnun amkan anda ara ad ɛicen zik-s di lehna, ad ɛicen zik-s di talwit. D asirem i d-ijemɛen akk i Tizzayriyin ass-ayni. Ma tettwaliḍ deg les revendications n la population ass-ayni, ur d-ruḥen ara pour des revendications sociales neɣ des revendications idéologiques. Ass-ayi, agdud akk i yettnadi tilelli. Mačči kan d yiwet n lǧiha, amek i kellxen zik, nnan d lǧiha kan, d tmurt kan n Leqbayel, neɣ ma nezmer ad d-nini un parti, tura yakk Izzayriyen. Yeɛni, mlalen-d ɣef yiwen n cci. Akk Izzayriyen mlalen-d ɣef yiwen n cci, d tilelli. Ttḥewwisen tilelli. D annect-nni i yesxewfen le régime i yellan tura en place. Annect-nni i t-yesxewfen, i t-yessaggaden. Commencé umbeɛd interdiction la capitale, interdit drapeau amaziɣ, c'est des diversions bac ad séparin l'unité nationale. Cceɛb, agdud ass-ayini ifaq. Ass-ayi agdud azzayri irécupéri-d la citoyenneté n dayla-s. Ass-ayi azzayri, c'est un citoyen au sens propre du terme. Ass-ayi azzayri yeɛlem d acu i d la citoyenneté n dayla-s, yespratiqui-tt chaque mardi, chaque vendredi. Ass-ayini jeudi, les avocats ffɣen-d marchin daɣen en soutien lḥirak et tout. Donc, ass-ayini, la jeunesse algérienne, tous les Algériens sont conscients de la situation actuelle, sont conscients de l'avenir de l'Algérie, sont conscients d acu i ten-yettrajin, ɛelmen d acu i ten-yettrajin. Ur nezmir ara ad nruḥ ɣer les élections, ad nruḥ ɣer les élections, par exemple, ihḍer-d fell-as umeddakel-nneɣ, anida on n'a pas encore libéré la justice, par exemple. Anida ur nesɛi ara un état de droit. Donc, ma ur nesɛi ara un état de droit, ur nesɛi ara une justice indépendante, ur nezmir ara ad norganiser une élection indépendante. Donc, les élections seront truquées automatiquement. Iwacu le régime algérien, par exemple, yettessi ad yesɛeddi les lois, ad yesɛeddi les lois, mtayni les hydrocarbures, yesɛedda-tt à la va-vite. Parce que ça a été toujours la politique de l'Algérie, céder tout à l'extérieur, ad nefk kullec i berrani, ur d-ggaret ara iman-nwen deg temsal i yeɛnan daxel. Axaṭer ass-ayini leḥqen-tt ɣer temsal les droits de l'homme, ɣer temsal humanitaires, anida des arrestations arbitraires, ggaren leɛbad ɣer leḥbas sans aucune justification. Ttawin-ten deg leqhawi, ttawin-ten deg berra, ttawin-ten deg les marches, sans aucune justification. Et pourtant, la constitution algérienne, elle garantit la liberté d'expression, elle garantit la liberté de manifestation, elle garantit le, winna, mais nutni ggaren-ten ɣer leḥbas. Umbeɛd, bac ad susmen l'opinion internationale, donc, ad sen-sidin une partie, même la partie la plus importante, c'est les richesses algériennes, le sous-sol algérien pour les étrangers, bac ur ttintervenin ara deg les affaires i yeɛnan timsal n umdan, i yeɛnan les droits de l'homme, i yeɛnan izerfan n umdan. Bɣan ad susmen l'opinion internationale. Donc, f annect-ayini nutni i xedmen les lois-ayini, mais la question qui se pose, iwacu deg le moment-ayini? Exactement deg le moment-ayini. Teddu les zeɛma, soi-disant teddu les élections. Iwacu deg le moment-ayini? Iwacu c'est le ministère, iwacu c'est le, qui ont imposé cette loi? Axaṭer ass-a la révolution algérienne telḥeq, qrib ad telḥeq ɣer les objectifs n dayla-s. Ur nebɛid ara ad nelḥeq ɣer les objectifs n dayla-s. Parce que tessexleɛ-it l'unité n dayla-nneɣ, tesxuf-it l'unité n dayla-nneɣ, rnu-yas le pacifisme n dayla-nneɣ. Ur rǧin ara annect-agi deg les Algériens. Ur rǧin ara annect-agi deg-neɣ, donc ur d-ufin ara akk amek ara ɛlen, ggaren-aɣ ɣer leḥbas, ad susmen la communauté étrangère, ad ggaren ɣer leḥbas la répression. Donc, nekkni, neɣ les Algériens, ur ttsusumen ara. C'est impossible ad susmen. Ɛelmen belli on est devant l'histoire. Très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Nadir. On est devant l'histoire, d awal i yesɛan azal. Ferḥeɣ aṭas mi d-tusiḍ ass-agi, parce que la jeunesse-agi, elle a un rôle historique, ula d nettat, yeɛni, war txeddem rôle-agi. Maɛlic, ad nruḥ kan, ad nruḥ ar yiwen ubeddi amecṭuḥ, yiwen, yeɛni, d lfaṣel. Sɛiɣ yiwen ubeddi, c'est une surprise, i yesɛan azal deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Ad nruḥ ad nwali la vidéo-agi, u ad nuɣal ikid-wen. Merḥba s yes-wen, nniɣ-awen belli, yeɛni, nesɛa inebgi yesɛan azal aṭas. Nferḥ aṭas yes mi d-yusa ikid-neɣ di tadwilt n wass-agi, Mass Lɣima Ǧilali, d yiwen i yettwassnen, d yiwen i yesɛan azal deg umezruy n tmurt n Lezzayer, ancien cadre de la Fédération de France FLN, ad ɣ-d-yefk amek, yeɛni, iɛac, ad d-nhedder ɣef tadyant n 17 octobre 61, netta, yeɛni, ma nezmer ad d-nini, s le regard-ines historique, Si Lɣima Ǧilali, ɛeslama-inek, azul, nefreḥ aṭas mi telliḍ akid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Ass-agi d ass i yesɛan, yeɛni, azal di tmurt, deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Anɛam, u nessawaḍ, yeɛni, ṛṛeḥma i yakk ccuhada i yemmuten di lweqt-nni, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, a Mass Lɣima Ǧilali, ɣef wass n wass-agi, yeɛni, ad nehder ɣef 58 sna i iɛeddan? Nɛam, 61, 61. Tura, la manifestation yettwaxedmen di 17 octobre 61. Nɛam. Isemma tin i d-ixedmen akk, yeɛni, ayen yellan di tura. 17 octobre-nni, d Fransa, c'était le premier ministre du général de Gaulle, à l'époque Michel Debré, qui voulait absolument casser la Fédération de France, la Fédération des FLN en France. Alors, comme la Fédération jouait un rôle important di teswiɛt-nni, elle était, dirais, la pépinière des maquis, parce que tous les jeunes recherchés automatiquement sont envoyés en Tunisie et au Maroc. Et puis, le trésor du FLN, à l'époque, le trésor du GPRA, je dirais, parce que elle remet à l'époque au trésor du GPRA 400 millions par mois à partir de 1958. Donc, évidemment, c'est une fédération qui dérangeait beaucoup la France, d'autant plus qu'il y avait d'autres événements avant le 17 octobre, parce qu'il y avait la grève des 8 jours de 1957, janvier 57, et il y avait le Second Front du 24 août 1958, là où il y avait les pétroles, évidemment, la destruction de l'économie de guerre en France, di teswiɛt-nni. Alors, yeɛni, lxatima tineggura, tagi le 17 octobre, d lḥaǧa i ɣ-ijerḥen aṭas, lxaṭer llan lmut, aṭas i yella lmuta le 17 octobre. Le 17 octobre, tamezwarut, d Fransa i d-ifkan lamer i teswiɛt-nni, nekkni nettsemmi-asen les caciques de l'Algérie française. Lxaṭer, c'est Michel Debré lui-même, avec Maurice Papon, qui était préfet de Paris. Préfet de Paris, de la Seine, effectivement, avec un capitaine Montaner qu'ils ont ramené d'Alger, un ancien tortionnaire de Clos-Salembier. Alors, il a promis de pacifier la région parisienne et la Fédération de France. Alors donc, c'est à l'UNI qui ont préparé ce jour-là. Alors le 5 octobre, fkan-d lamer belli Iǧazayriyen ur teffɣen ara di 7 tmeddit alamma d 5 n ṣṣbeḥ. Lqahwi ad ɣelqent. Alors ma yella ɣelqen lqahwi d les restaurants, anda ruḥen ixeddamen-nni, din akk i xeddmen, même nniḍam, din i xeddmen nniḍam. Di lweqt-nni ttnejmaɛen ixeddamen, alma nejmaɛen di ttnaḍimen akk lɣaci. Ihi, asmi i d-xedmen lamer-nni, la Fédération de France tennejmaɛ le 7 octobre, tenna nekkni ilaq ad neqbel ara lamer-agi d-fkan akkagi. Il faut braver absolument ce décret-nni i teswiɛt-nni. Alors, ḍelben di les militants, des directives données aux militants di teswiɛt-nni d'organiser une manifestation pacifique pour le 17 octobre, pour absolument contre cette décision qui a été prise à l'époque, qu'on considérait comme une prison à ciel ouvert. Si Ǧilali, semḥ-iyi di leɛnaya-k, awal-ik d tammet. Yeɛni, ma d-tiniḍ pacifique, axaṭer awal-agi ilaq ad t-id-nini, belli la marche, yeɛni l'appel, il était à une marche pacifique. Absolument, absolument, des directives strictes pour une marche pacifique. Ur tettawiḍ la lmus, la aɛekkaz, la rien du tout. Alors, c'est lmeɛlum, bac Taswiɛt-nni, bac ur d-ttafen ara ssebbat, yeɛni, isi ad inin, la justification de la violence. Absolument. Alors, donc, les instructions i fkan, les directives di teswiɛt-nni, Smeḥt-iyi ma xelṭeɣ akka cwiya. La, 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 nekkni nefreḥ aṭas, wagi d Azzayri, wagi d Azzayri, ihedder yakk lluɣat, on est très honoré, Si Lhilali. Très honoré. Ad ken-iɛuzz Rebbi, Ḥmadi. I tura, meḥsub, yeɛni, asmi i fkan awamir-nni bac ad ffɣen akken ma llan, deg yiwet ssaɛa, fkan lweqt, fkan lweqt, acu lweqt ilaq ad tt-nexdem le 17 ɣef 8 n tmeddit. À 18, nehni, à 20 heures du soir, isemma que tout le monde soit réuni, que tous les ouvriers rentrent, évidemment, donc, à partir de 8 heures du soir. Donc, il y avait Paris et sa banlieue. Paris, donc, les instructions, ilaq kra yellan di la banlieue, ad kecmen par les portes de nehni, i teswiɛt-nni, il y avait trois endroits. Il y avait Neuilly, proche de Nanterre. Il y avait évidemment Aubervilliers, qui prenait pas chaque région, et le sud, évidemment, Ivry. C'est par ces grandes portes que les instructions ont été données aux militants. Et les militants qui sont à Paris doivent sortir, évidemment, se regrouper tous dans les grands boulevards. Bonne nouvelle. Asmi d imi i walan lɣaci-nni yeqwa, usan-d waḥed 60 neɣ qrib 80 alef i d-iruḥen ɣef ubrid, évidemment, uɣalen amzun ugaden. C'est, yeɛni, à peu près, plus de, qrib 80 alef. 80 alef. Qrib, ma bin, swaḥni, ɛaddan 60 gar 80 alef, voilà. Et donc, le nombre-agi, il est extraordinaire di lweqt-nni. Eh, subḥan Allah. C'est presque ayen yellan di la banlieue merra, i di la banlieue akked di Paris. Voilà. Asmi walan lqewani, lɣaci-nni i d-iruḥen akken i d-ikecmen, avec, nehni, tɛeggan Libérer l'Algérie, le seul FLN, yeɛni, qui représente le peuple algérien, xelɛen, Papon, il fait appel à toutes les polices. Les polices, les gendarmes, et les iḥerkiyen, rnan-d même iḥerkiyen i d-wwin akken di Lezzayer, rnan-ten-id ass-nni ɣer dinna. Et c'est que lbaṭel, c'est que il diffusait des communiqués par nehni, les wagons, les voitures radio, en aggravant la situation, des mensonges, belli à tel endroit, il y a des bagarres, des policiers ont été blessés, pour essayer de, yeɛni, ad ḥemqen cwiya ibulisen-nni. Syin, imir-nni, i bdan les massacres. À partir de 20 heures f sawen, yerna asemmiḍ avec un temps glacial, i lɣaci akkenni usan-d akken ma llan, yeɛni, ar dinna, i yeḍra wayen yeḍran di teswiɛt-nni, acu yeḍran, umbeɛd nufa, asmi nexdem, nufa 393, 397 morts, 500 disparus et 12 000 arrestations. 500 disparus. Oui, 500 disparus. 12 000 arrestations. Et les statistiques, il y en a, parce que nous, la fédération, à l'époque, contrôlait toutes les migrations, tous les Algériens, yeɛni, donc, on pouvait savoir à tel secteur ou à telle région où d-yusan, où d-yusan, le contrôle est jusqu'à la base. Alors, dinna, d-yeffeɣ leḥsab belli il y avait 500 000 bnadem disparus, ur d-banen ara. Est-ce que llan wagad yenɣan dinna, évidemment, dinna, di tɣemmar akkagini, cehden-d belli llan nɣan 50 dinna, di les bureaux-nni la police, la cité, la direction de la police, daxel-nni, la cité, 50 yenɣan dinna, suffɣen-ten-id, qqaren-ten à la Seine. Voilà. Qqnen-ten à la Seine, naɛam. Qqnen-ten am akken, oui. Ɛemmi Ǧlali, bɣiɣ kan ad k-d-steqsiɣ, yeɛni, tura ma d keččini deg wawal-ik thedreḍ, tenniḍ belli c'était un réservoir, yeɛni, la Fédération de France. C'est un réservoir. Yeɛni, c'était en termes humains et en termes financiers aussi. Exact, exact. Tura, ma d-nuɣal, yeɛni, ɣef acu ay iḍerrun di tmurt-nneɣ, xas aya kan, le regard-inek, il est beaucoup plus historique par rapport à la situation. Absolument. Walakin amek yezmer lḥal, di tewra-nni, di tagrawla-nni, anda Azzayri i yettɛicin di lɣerba, yella ula d netta d lsas n tegrawla i yellan di lweqt-nni. Et quand on voit légiférer des lois pour brider la communauté algérienne. Yeɛni, autant keččini i iɛacen di lweqt-nni, u teẓriḍ lqima n Uzzayri, xas ayen kan yella di berra. Amek yeɛni, di lmenṭeq-inek, di la logique-inek, ad tqebleḍ cci-agi ad yeḍru di tmurt-nneɣ, qu'on nous sort des lois pour brider l'Algérien qui vit à l'étranger? Tura, nekkni di teswiɛt-nni, d taswiɛt n tura, lmeqsud-nneɣ c'est la libération de l'Algérie. C'est le plus possible de mobilisation. Le plus possible de mobilisation. Évidemment, tout le monde contribuait, il y avait cette conviction, mais on ne pensait pas à ce qu'un d'ailleurs, ayen yellan d lḥeqq, d lḥeqq. Nekkni nkufeḥ lḥeqq, lmeqsud-nneɣ i teswiɛt-nni, c'était de l'indépendance. Alors, ɣef wayen i fi nxemmem i teswiɛt-nni, ur nxemmem ara azekka ma nedder acu dihin ara yeḍrun, neɣ dihin aya, neɣ aya, neɣ aya. Fehmeɣ ara, maca ma ǧawbeɣ-k-id, donc, لا، لا، نعم، bɣiɣ ad d-nsel, parce que le témoignage-inek, il est très important, Ɛemmi Ǧlali. Yeɛni, amek nebɣa ad nsel, yeɛni, l'apport-agi yellan di lweqt-nni. Et pourquoi on n'essaie pas aussi de construire cette Algérie avec cette richesse et la diversité qu'on a des Algériens di lweqt-nni? C'est vrai, على كل حال, il y avait un patrimoine important de humain, et tout, c'est vrai. ولكن ma d lebɣi, lɣaci ikufḥen i teswiɛt-nni, ikufḥen bac ad awin lḥuquq, bac ad, d'abord ɣef tmurt i fi nkufeḥ, d lḥeqq. ولكن bac azekka ma nedder, الناس الجزائريين ad ɛicen di lḥala, ad ffɣen dinna di nnfus n listiɛmar. هذا هو المقصود-nneɣ nekkni i teswiɛt-nni. ولكن bac ad nini, azekka ma nedder nekkni d acu ara nexdem neɣ, taswiɛt-nni, d amezwarut, meẓẓiyit, mais ur numin ara lḥeqq, yeɛni, lumuṛ ad awḍen anda wwḍen. Wagi yella, yeɛni, d lḥeqq, c'est vrai. Est-ce que l'histoire-nneɣ, elle a été, yeɛni, ma nezmer ad d-nini, nnan-tt-id s tidet amek i tella, neɣ mazal ilaq ad nexdem lmeǧhud d ameqqran bac ad d-nesbin amezruy-agi, i mazal aṭas deg-s, yeɛni, il y a beaucoup de l'ombre, d'ombre sur notre histoire. Tura, notre histoire, d lḥeqq ar tura mazal, en dehors des témoignages, ulac, yeɛni, imeẓyan-agi-nneɣ ur ssinen ara tarix n tmurt. Ur ssinen ara, ass-a n wussan, ur ssinen ara tarix. Lukan testeqsiḍ imeẓyan-agi-nneɣ d acu, aya neɣ aya, ur k-id-ǧawben ara, ur zmiren ara. Ayɣer? Axaṭer ur sen-nesɣer ara tarix akken ilaq lḥal. Lukan i sen-nesɣer tarix deg umenzu, balak ahat lḥala ad tili akken nniḍen. Walakin leɛmer i nesɣer ara tarix-nneɣ akken ilaq lḥal. Neɣ ala? Yeɛni ma nhedder akka nekkni d imecṭuḥen-agi, qqareɣ-asen a wlidi, ẓret kunwi, agad iḥerren tamurt-agi d imecṭuḥen, agad irefden tamurt-agi d imecṭuḥen. Neɣ ala? Tura ma d lebɣi, taswiɛt-nni, c'est la libération, tura lemcaɛel-nni, le flambeau-nni, ilaq d imecṭuḥen ad t-irefden. Voilà. Yeɛni, ma tettwaliḍ, Ɛemmi Ǧlali, ma tettwaliḍ, yeɛni, cette jeunesse, tura, qui i d-yekkren, ça fait plus de 8 mois. Ara tt-nettwali kul ssmana di berra, yeɛni, qui, ula d nettat, elle inspire à construire une Algérie meilleure. Tura, labudda, c'est le vœu de tous les jeunes, merra, subḥan Allah. L'objectif, je pense, de tous les Algériens, c'est pour une vie meilleure. Ça va de soi, c'est normal, ça. Et les jeunes, là, ma akken i k-d-nniɣ, llan wigad i tt-id-iḥerren, llan wigad ilaq ad tt-refden. Voilà. I amek ara tettwaliḍ keččini, amek tezmer lḥal ad nexdem la connexion gar lǧil-ik i ixedmen ddur-ines di lweqt anda ilaq ad t-yexdem, isebbel iman-is, llan wigad yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, akked lǧil n tura, ula d netta ara yettnadi bac ad yaweḍ ad yexdem tamurt-is amek ilaq lḥal. Tura, mkul lǧil ilaq ad iɛic i lweqt-is. U lǧil-agi, ɛla ḥsab ttrebga n tmurt. Ma yella tṛebbaḍ mmi-k f yiwen umḍiq, labudda d amḍiq-nni kan ara yetbeɛ. Tagi d tin n ttrebga, tagi d tin n leqraya. Annect-agi, balak ahat yella wanda ixuṣṣ lḥal. Lxaṭer amecṭuḥ, xas iḍelli ur yessin ara, ur neẓra ara, walakin ad d-yekker yiwen lweqt, lweqt rah yettbeddil. Labudda ad inaseb lweqt. Lɛebd mula ad iɛic lweqt-is, ad inaseb lweqt bac ad iɛic lweqt-nni. Mkul yiwen bac ad iɛic i lehna, ad iɛic di lsas. Ilaq axxam ad yesɛu lsas. Aṭas wigad i yewten, ɛemmi Ǧlali, wigad i yewten bac, yeɛni, ass n wass-agi ad yili reconnu, Fransa tɛeṭṭel, yeɛni, bac, pour reconnaître ce qui s'est passé le 17 octobre 61. Ar tura ur steɛṛef ara, ur teɛqil ara ayen yeḍran di teswiɛt-nni. Ar tura officiellement. Llant les communes, yeɛni ixedmen akkagi des baptisations ɣef wagad yemmuten i teswiɛt-nni, walakin ar tura mazal Fransa, xas yenna-d, nehni, hedren-d akka acḥal iberdan, walakin ar tura, le 17 octobre, mazal ur steɛṛfen ara yis, belli le rôle yellan di tura. Anɛam. Ur k-ttqelliqeɣ ara aṭas. Nekkni lliɣ ttmennaɣ, yeɛni, lukan telliḍ akid-neɣ mi nebda tadwilt, ay d-qqaren ur mazal ara aṭas n lweqt. Yeɛni, kunwi tseblem, yeɛni, lḥayat-nwen, u wigad i yewwḍen ar leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, yeɛni, mmuten. Le titre n wass-agi xedmeɣ nekkini di tadwilt-agi, nniɣ-as, yeɛni, 17 octobre 61, 17 octobre 2019, quelle Algérie ? Est-ce que wigad i yemmuten di lweqt-nni, wigad i isebblen lḥayat-nsen, llan ad twalin belli ad naweḍ Lezzayer i newweḍ ɣur-s ass-agi? Tura, ur nezmir ara ad nini agad yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten ɣef tmurt, ama neɣ ala, lmeqsud-nsen d teḥrir tmurt, am akken d-nenna, c'est la libération. Tura, ass-agi, bac ad nini ad naweḍ ad nxemmem ar wass-agi, nenna-d mkul lweqt, nuni lɣaci ttxemmimen bac ad tbeddel teswiɛt lxir, teswiɛt n lehna. Ilaq ad tili lsas i tmurt, axxam ur yebni ara f lsas, ur yettaṭṭaf ara, yettceqqiq neɣ ad yeɣli. Axxam ilaq ad yebna f lsas. Ma yella ulac lsas deg umenzu, d lmuḥal annect-agi. Lsas n tmurt, ɛla kulli ḥal, ma tebɣiḍ, d imawlan-is. D imawlan-is ay ixedmen lsas, am akken i d-yenna lḥeqq, akken d-yenna lweqt. Xaṭer lweqt, insan ad inaf lweqt, ad inaseb lweqt. Yerna lweqt-agi, aql-aɣ nettwali ayen iḍerrun di ddunit, ayen akka iḍerrun d lǧiran-nneɣ u kulci. Ama wagi, nekkni ur nezmir ad iswiḥ-nni ad yini ad naweḍ. Ad thedreḍ ɣef Tunes balak. Tura ɣef lǧiran-nneɣ llan Murus, Muda. Xaṭer nwala tɛedda tafrant ar ɣur-sen, ula nehni ɛeddan, yeɛni, di, ma nezmer ad d-nini tagrawla bac ad beddlen le système. Tura ad d-uɣaleɣ ar ɣur-k, ɛemmi Ǧlali, maɛlic. Ad ruḥeɣ kan, ay d-qqaren mazal ara aṭas n lweqt, ttmennaɣ lukan telliḍ akid-neɣ dagi. Xaṭer, yeɛni, c'est très important, Izzayriyen, surtout ilemẓiyen, ad slen les témoignages am Mass Lɣima Ǧilali, d amezruy, d amezruy, c'est tout ce que je peux dire, yeɛni, c'est l'histoire, et c'est très important bac ad nefhem d acu yeḍran di lweqt-nni, d acu aussi les sacrifices des Algériens di lweqt-nni. U mazal aṭas n lweqt, ad bduɣ s yes-k, Nadir a gma, un jeune Algérien, amek ara tettwaliḍ, yeɛni, 8 chur de révolution pacifique, les Algériens, bien sûr, kkren-d s yiwen, yeɛni, l'objectif, c'est de changer le régime. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ di nus dqiqa-inu? Déjà, c'est un grand honneur de partager un plateau avec un grand monsieur, Si Lḥaǧ Ǧlali. Nehni win d, nehni nǧer-d, amek i qqaren akken, nehni nǧer-d abrid di lweqt-nni n lgirra, nekkni ass-a-yini ilaq ad nkemmel abrid i d-nǧer nehni, abrid n tlelli, abrid n talwit, abrid n lehna. Nekkni ass-a s les jeunes, wass-a-yini, d abrid n nehni ara nkemmel, d abrid n tlelli i d-newwi, d abrid n tlelli ara nkemmel. Aql-aɣ tura 8 mois de la révolution. Donc, agdud azzayri mazal ur iɛya ara, ur iɛya ara. Agdud azzayri, il est déterminé ass-a pour se libérer. Agdud azzayri yeffeɣ-d i wakken ad d-yerr la dignité n dayla-s, ur yetteqqal ara ar deffir. Akken i d-nniɣ, on est devant l'histoire. Kunwi tmarkim l'histoire n dagla-nnun, soit les années, la guerre de libération d'Algérie. Ass-ayi, nekkni obligé, aql-aɣ devant l'histoire. Donc, ilaq ad nmarki l'histoire n dayla-nneɣ, ad nḥerrer agdud azzayri gar ifassen n leḥkem-ayi amesbaṭli. Donc, amek i qqar, amek i s-yenna akken winna, quelle que soit la difficulté, c'est vers sa libération que mon peuple ira. Donc, akken yebɣu yili ɣezzif tayeḍ, ad yali wass. Très bien. Mouloud, awal aneggaru a gma. Très rapidement, ilaq ad neffeɣ. Bon, merci, je suis très content de partager ce plateau yid-k. Yerna wen-d-iniɣ, voilà, juste un petit message, akka tettwalim dagi, akka il y a plusieurs générations de militants. Chaque génération texdem lwaǧeb-ines akken i ilaq, Iḥebb iqqur tin n wass-agi ad texdem akken i ilaq, Lezzayer ad d-tuɣal s imawlan-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Mass Ɛezzi Ɛrab. Tanemmirt tameqqrant i Si Lǧilali, yeɛni, il a fait un grand effort bac akken ad yili gar-aneɣ. Effectivement, il y a au moins trois générations dagi. Lmaɣribiya tessaweḍ i wakken ad tejmeɛ trois générations, yeɛni, d'Algériens i yettkafaḥen ɣef tmurt-nsen. Yenna-d awal Si Lǧilali, yeɛni, le rôle de la diaspora, ama le rôle économique, ama le rôle social, ama le rôle politique. Xaṭer mi d-yebder Michel Debré, c'est très important. Donc, le FLN, la fédération FLN de France, tejjini-ten mliḥ, mliḥ. Tejjini-ten parce que tettak idrimen i la révolution, yeɛǧeb, yenna-k 400 millions par mois. Ce n'est pas rien du tout. Il faut le noter, 400 millions par mois. Wayen i d-yeffɣen, ffɣen-d azal n 60 ar 80 alef Izzayriyen bac ad lḥun pacifiquement. Sliɣ i yiwet, la vidéo, akka tura, nnan-ak llan wi rsan-d akk, la plupart rsan-d ikustimen, rsan-d ikustimen, ad ǧǧan tmeɣra ruḥen. C'est une vieille qui a témoigné parce qu'elle a perdu son mari, ḍeggren-as-t à la Seine. Ḍeggren-as-t à la Seine. Donc, dagi, 60 alef, 60 alef. Yeɛni, ça a tout le temps été comme ça. Le rôle de la diaspora algérienne di berra, dayem tettɛawan économiquement, dayem tḥedder politiquement, u mazal-it ar ass-agi, aql-iken dagi, c'est une preuve que ça soit, yeɛni, conscient de la situation di tmurt-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant a Si Lǧilali. Lḥaǧ Ǧilali, awal aneggaru, yeɛni, keččini thedreḍ ɣef le pacifisme, talwit. Naɛam. I d-issawlen Izzayriyen di lweqt-nni, di 61. Walakin, la force de la révolution algérienne tura, ma nezmer ad s-nsemmi une révolution i yebdan 22 furar, le 22 février, pour un changement de système. Sa force, aṭas i t-id-iqqaren belli attan di talwit-ines, dans son pacifisme. Amek yezmer lḥal ad nexdem le parallèle, xas aya kan, di lweqt-nni? Yeɛni, llan tettḥarab Fransa, i lweqt-agi, Izzayriyen mačči d aḥareb, walakin ad d-qqaren ur nezmir ara ad nkemmel deg ubrid-agi ara yetthuddun tamurt. Awal aneggaru, Lḥaǧ. Tura, kullec ad nini, imeẓyanen-nneɣ am akken dinna, sida, ɛla kulli ḥal, mkul lǧil ad iɛic lweqt-is. Tura, les jeunes-agi, neɣ nenna-d imezwura ḥeṛṛen tamurt. I wigi, imeẓyanen-agi, ad nasben lweqt, ilaq ad refden tamurt. Ad refden tamurt. Tamurt ad terfed ma yella tdukli. Ma ulac tadukli, ur tdukli, fahmen neɣ ala. Tagi teḍra même di lweqt n tura, lukan ulac tadukli, ur nettaweḍ ara lmerɣub. Ma ulac uɣilif, ad awiɣ lemtel n Ferḥat Ɛebbas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, asmi d imi iṛuḥ ɣur-s Ɛebban, yenna-yas ilaq ad d-tkecmeḍ, asmi d-yejmeɛ akk lɣaci, teswiɛt-nni leḥzab isiyasiyen i merra, yenna-yas nekkini, imi Remḍan, imi d-ḍelbeḍ 56 sna di leɛmer-iw i d-tefkeḍ lmitrayat, yenna-yas xaṭi, yenna-yas keččini ayen i k-d-neḍleb yeɣleb la mitraillette. Ad teffɣeḍ ɣer berra, ilaq ad tessaliḍ ṣṣut n Lezzayer, inna-t Lezzayer di berra, lxaṭer la diplomatie jouera un rôle important. Inṭeq-d winna, ujurnalist dinna, axaṭer yenna-yas Ɛebban, mi teffɣeḍ syagi, ilaq ad txedmeḍ une déclaration, tu rejoins le FLN, mois d'avril 56. Il l'a fait juste imi yeffeɣ di Fransa. Les journalistes nnan-as-d, monsieur le président, vous venez de rejoindre le FLN. Pouvez-vous nous dire acḥal n maquisards tesɛam? Yenna-yas, nous avons 9 millions. Tout le peuple est maquisard. Voilà. Yenna-yas, vous savez que la France est puissante, est une quatrième puissance du monde, et alliée de l'OTAN, ils peuvent vous dominer. Yenna-yas, on domine la terre, mais jamais un peuple. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik tameqqrant, ɛemmi Lɣima Ǧilali, tanemmirt-ik, nefreḥ aṭas mi telliḍ akkadi kid-nneɣ, nebɣa ad nkemmel, walakin ay d-qqaren, ncallah ad d-tuɣal tikkelt nniḍen. Ncallah, ncallah. Ɛemmi Ǧilali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi i tellam kid-nneɣ, ad cekkreɣ akk inebgiwen n lḥerma i yellan kid-nneɣ, Mass Ɛezzi Aɛrab, Mass Mulud Ublil akked gma-tneɣ Nadir Aksuḥ. Wa ad cekkreɣ aṭas Lḥaǧ Lɣima Ǧilali i yellan kid-nneɣ, d azamul, yeɛni un symbole de l'histoire algérienne. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mazal amennuɣ ara yettkemmil, walakin s talwit, tadukli, amek i d-nnan inebgiwen n lḥerma. Bqaw ɛla xir.